Lunghau 7500, Tlangkhua 16550, Thantlang tufa 32700, Hmawngtlang Foundation 10000, Nabual USA 12700, Aibur USA 15200, Sihhmuh khua 5040, USA Rimpi 11200, Indiana Zephai 40000, Thantlang Hrinsor USA 3500, Global Chuncung 20000, Loklung khua 5000, Khuabung Community of USA 13750, USA Phai USA Phai 3000, American Lungle Hrinsor Bu 6720, USA Leitak 9700, USA Lungzarh khua 15700, Hmunhalh khua 10000, Khampat 40000, Tlangpi khua 13800, Lawngtlang 3500, US, USA Tahtlang 8000, USA Hmunthar khua 11780, Cin khua 5000, a hnu bik a pemi Hakha khuathar USA 16850. Hihi khua nih nan thawhmi a si. Khrihfa.